Pini nangli lapen neli kacharjuji alam si neli nangtum aphan kecheng ahut akacharju kapedoji aphansi neli ning hanglo. Nangli chechinilo ma nangli along kanghon do pu? Nangli chinilo ma ne along kanghon do pu? Kanghon kopilo? Nangli chechini ma kanghon kopilo? Kanghon kosonlo? Kanghon kopi aphanlo? Pini neli kanghon athe lapen a-ot adur alam si neli nangtum aphan kethanji neli ning hanglo. Kanghon sonthom do. Aphrangsi akanghon ke lake pudamlo tangte Arnam akanghon. Arnam akanghon pulote kopilo? Pirthe athak monit atum pap klemsi Arnam ahotur planglo. Lapen Arnam pen chehelolo. Arnam pen chedam un-e chevang un-elo. Latum pap klemlo, lapen pap anam kithi vanlo. Arnam pen chethakdak khangjanglo, chepelodak khangjanglo. Arnam along dam un-e lapen Arnam itum along vang un-e. Adak thekok, adokoklo. Lasi Arnam alangli akamatha ke lahelo. Ne methang arje pen kethipdet amonit atum aphan ne chinghonpik. Lasi alangli pulo, ne kapejok abang latum along ne toipo. Hastro along montri atum kipu alam an, Jisu kevangji alam, kapejokji alam, Arnam akanghon alam si thanlo. Lasi John alo along angdengpi 3 lapen 16 along itum aphan pulo. Thangbak ma, sopo aphan kekroi atum angbong pen baduta kevirvedetji. Bonta kejut un-e achethe kedoji aphan Arnam amethang asopo poi pumpet pidetlo. Kosonsi kepidetlo? Pima alangli pirthe aphan lapu anta inghonlo. Kanghon, nangliphan lapen neliphan akanghon, halabangso kanghon henlo. Amethang asopo, Hemphu Jisu Khristo pirthe athak vangsi, alangli thengparpan athak thilo, thisi, alangli apran chipidetlo, alangli nithom aphi thurlo, lapen alangli damsi, ako alangli vangthupo, pi apot ma alangliphan kekroi atum angbong pen baduta kevirvedetji. Arnam akanghon pulo lake. Amethang amat apran chipidet. Papi atum kepejokji aphan apran kachipidet. Kadokave ason an kachipidet. Alangli along lason 16 a-ot adur dopet Arnam. Alangli chipidet. Lalo Arnam akanghon pulo. Hini abangke. Lake peipo korte ingjir akachinghon. Labangke non itum epeipo abang chinghon. Itum methang angjir atum abang kachinghon. Labangso kachinghon, monit yang kachinghon. Laphansi pudamlo hini akanghon abangke. Ladak me langdamlo tangte. Inut amonit aphan dokai tere dengpholo. Lapen alangli areng sosi, alangli marthi pon-esi, alangli areng sosi tovar akung patiroklo. Alangli arem krunglo. Hadak bang kethom amonit vanglo, Sadusi lapen Pharisi, lapen lason athak Samaria amonit. Bonta, hala kurusar kethe atum, hala dhoromi, dhorom akam keklem atum, halatum abang laphan theklongsi, alangtum suisi akaprek atovar pen damlo. Bonta, inut akur kangdei abang. Akur kangdei abang. Hala Arnam aphan kaphere atum, Arnam kachini atum ke laphan langledetlo. Bonta la akur kangdei abang vangsi, laphan, alangli gadha, alangli losei pasangsi, laphan amek heihei alangli la chamsi, alangli persi, dovai pisi, alangli dak pen gadha athak arthang ponsi, alangli ha aluhi eman ponlo. Lapen pulo, ne bang, ne mo nangchevoilote, nang laphan la nangpamenon, mo nangchevoilote ne kadokave piji. And that is called brotherly love. Kang korte ingjir angbong kachinghon, monit hijan kachinghon, lake hini akanghon lo. Kethom abang akanghon ke, lake kache-en kachedo akanghon. Kache-en kachedo akanghon. Thirap nang, rengrap nang, chobo cherap nang pu akanghon. Laphansi dak kipu dak. Sonthom akanghon do. Lasi pini la sonthom akanghon seta akethenei akanghon pisi pulo. Kekroi ning kethe kanghon. La sonthom angbong pen kanghon theneilo. Laso kanghon theneilo pulote ladak sonthom dokoklo, athe pi apot ma Arnam akanghon. Tangte nangli long kopi akanghon si kedo, lapen koson akanghon si do, nangli methang chemathatha. Nangli hala Arnam akanghon nanglong dolo ma? Dolote nangli hala korte ingjir kachinghon, keduk kelak aphan kanghon, kesung keduk atum aphan kerap akanghon dolo ma? Laso kanghon dolo ma tangte nangli piso aphan, nangli kachepachor amonit aphan, nangli kachinghon dolo ma? Nangli pulo ne nangphan ning dok. Laso aning kedok along ne nangphan chinghon pu dolo ma? Ma ning kedok chot ma? Mate akanghon do ma? Ning kedok tok do chot ma? Mate kanghon dolo ma? Tangte pini ilitum chethan nangji lahelo. Kanghon athe ta do ma? Kanghon ta a-ot adur do ma? Tangte la kopi pilo. Neli nangtum aphan Corinth alo along pensi neli labangso kanghon athe, halabangso kanghon a-ot adur nangtum aphan kethanji ning hanglo. Son 16 athe, kanghon pu athe along son 16 athe do, a-ot adur do. La jongsi dolote nanglilong kanghon dolo, nanglilong Arnam akanghon dolo, nanglilong peipo akanghon dolo, nanglilong che-en chedo akanghon ta dolo. Pi apot ma? Kanghon henlo ketheneilo. Kanghon nangli pulo ne chinghon, chinghon, chinghon pu. Bonta nangli akanghon koson, la chematha pame nangji. Nangli labangso kanghon alam nangli chinitha. Kanghon kopilo? Kanghon athe do ma? Kanghon ta a-ot adur do ma? Pini nangtum aphan neli kanghon athe, the 16 nangtum aphan nangkepiji aphansi ning hanglo. Labangso achili nanglitum enra, nanglitum abang kanghon arit along nongra athe papathetha. Kanghon athe nangli rottha. Kanghon athe la mepik athe nangli chorot pontha. Lasi 1 Korinth angdengpi 13, phli pen nerkep, 13, angdengpi 13 along an nangtum lang te theklongpo. Lasi aphrangsi athe ke, aphrangsi athe ke lahenlo. Ning kachepading-o, ning chepaningding-o, ning chepading-o. Hini abang ke chingki mesen. Kanghon dolote chingki mesen, kanghon dolote ning chepaningding-o. Kanghon dolote chingki mesen, kethom abang ke, kanghon dolote lang un-e-e, lang un-e-e, lang selet de bang aphan. Phli abang ke, chepindak de, kanghon le dolote nangli chepindak de. Chepindak un-e. Abang abang ke chepindak de te. I like you pupo, neke hem plangpik pupo, van ke vandetpo, anke ahem ke rakrai. Kanghon lo ma lake? Ahem ke anja chumu ve, habir ajo, ahem sarnuk prithang, monta puem ke nehem pakka ahem, nehem ke ekdom sondo sondo. Di, monit atum lasonsi do. Kanghon ke la kali, kanghon ke chepindak namde. Pho abang athe ke, ane chepathethe. Di, ane chepathethe. Pilo puke pupe. Throk athe abang ke, therak akam ta klemkle. Amethang ale ta rire. Kanghon le dolote, kanghon dolote, amethang ale rire. Katherak akam ta klemkle. Kanghon pulo tangte, nangli aning ta thithe. Thesirkep abang ke, kanghon nanglilong dolote, kahingno alakha ta bibe. Bang nephan ason keklem kehingno dak apot thalang pu laso alakha bibe. Akehingno ke alakha en-e. Hisap se ta mane. Thekep abangke, thekep abangke, keheno akam apot chihok he. Itum ahut pen keheno akam apot chihokdun upi apot. Mo pakalo doi set le ko lang ta pholo ke ko. Jo, lason klemkle. Ne chu pen lo ko, pu alam pupe. Kanghon dolote keheno akam apot chihok he. Kre-isi athe, the kre-isi. Ahok along chihok. Kanghon le dolote ahok alongsi chihok choji. Akeheno along chihok un-e. Krehini. Kadokave alam dip thipbom. Alangli mane korte abang keheno klemdetlo, seta alangli laphan kethanji aphan bor-ipik. Aning kapachiri aphan bor-ipik. Lason aphansi alangli ke labangso aphan dak hastro along pulo, alangli kopilo ma kadokave alam ta dip thip. Ketheklong apot thanset lason klemkle. Krekethom athe abangke kadokave alam aphan chiki. Alangli ke Arnam alam apot chiki. Lapen alangli monit atum kethan alam ahok alam an alangli deng. Mane abang kipulote alangli matha pame. Lapusi ajat alam aphan ta alangli chiki. The krephli abangke kadokave alam aphan ningthe. Kadokave alam ta alangli aning kethe do. Ne mo longji, ne anse longji, ne lason ta longji, arloso keme ta longji, penan keme ta longji, ne ser ta longji, rup ta longji, gari ta longji, motor longji, hem ta longji, kado ta longji, aning kethe. Alangli kadokave alam ta alangli ning kethe do. Arnam alam ta alangli ning kethe do. Krepho athe abangke kadokave alam apot ta alangli chechak. Mane abang ingtonser seta, sorsadet seta alangli kachechak. Laso dolo. Alangli chechak pameji. Labangso kachechak la alangli nanglo. Krethrok abangke alangli kanghon dolote kanghon kaiketa ik-elo. Kanghon kedo abangke kanghon kaiketa ik-e. Kanghon ke ik-elo. Ladak ke alangli along kanghon dolo. Kachinghon pini labangso alam karju atum, kanghon pu alam karju atum an. Nangli lason krethrok athe neli nangtumphan nangpilo, labangso athe kanghon achelilo pusi nangli paritha. Nangli chethe along, nangli ning arlo, nangli chethe karjong achethe, ok achethe along, nangli jakong do-an achethe ahidi along, nangli la riktha, lapen arong pabangtha, lahei athe papathetha pulote nangli, you are, nanglitum kanghon pu, nanglitum choklimpo. Labangso kanghon kechokche pen ajok pini pirthe athak itum chetheklonglo. Khei angbong akeheno pen plengsetlo. Itum labangso kanghon kave pen ajok korte murti penanso angbong kachekak, penanso angbong kachebohong, korte angbong kachebohong, longle kechithi ason, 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 ason dopetlo, pi apot. Labangso akanghon ke, ingkanghon pu dolo, bonta athe avedet pen apotsi chorot pu avedetlo. Lasi itum kesung, lasi itum ajakong avedetlo. Itum pini karjong ajakong ta avedetlo, kanghon kave pen ajok. Lapen lasonsi korte ingjir, korte murti, pei po kachinghon ta avedetlo, epei po chiphlung ronglo. Lasi aseng along pulo, o po atum neke ha dambompo thiri pusi pu nangkoklo pini. Lata ahoklo. Asomar atum apei po chinghonde. Kethom abangke, pini ke langnong nang hem chedamut. Thangdang ingkau ave nang. Nang hem pen pilo ne nang kevan pupo penanso chebohong, penanso chechok. Nang arje kelangno pupo ke hal nang arje keme abang aphan. Hem chebohong-i, penanso chekak-i. Pi apiso ta bang apenan nong dunjui, bang apenan nong si, bang arloso ta apenan nong vangjui. Lason dolo pi apot kanghon, kanghon kopilo chinidet. Kanghon athe atum along avedet, pathethedet apotsi alangtum kanghon si longchot. Bonta athe pathethedet apotsi la rot mu avedetlo, pangrum mu avedetlo, chubi mu avedetlo. Lasi kachinghon korte pen ingjir atum, pini nangtum aphan la the kre-isi achili nangpilo, kanghon achili. Nanglitum methang aning arlo paritha. Lapen nangli bangso athe chorottha. Arnam ahirjume nangtum along dopikji. Lapen ajoksi nangliphan monit atum chinipo, kanghon la along dolo. Arnam ahirjume nangtum along pidun nang.